di'ak ba belun haree-na'in no rona-na'in sira hotu. Benvindu iha podcast Comissão Nacional Juventude Católica Timor-Leste. Hamutuk ho ha'u Febi, nu'udar aprezentadora ba iha podcast ida-ne'e. Liuhusi podcast ida-ne'e, sei partilla informasaun, motivasaun, no evanjeliza Maromak nia futar liafuan, liuhusi dokumentu Santu Padre sira-nian, no mós karta pastorál Uma Kreda ninian, ba ema hotu, liuliu ba foin-sa'e sira. Iha Uma Kreda, liuhusi kongregasaun sira mós, halibur foin-sa'e sira hotu, atu hala'o misaun Uma Kreda ninian, no mós fó biban ba foin-sa'e sira, atu partilla sira-ninia esperiénsia moris ho Kristu. Nune'e belun haree-na'in no rona-na'in sira hotu, ohin loron, ita iha bainaka espesiál ida, ne'ebé maka sei partilla mai ita hotu, kona-ba Movimentu Juvenil Salesianu ninian. Nune'e ita lalika dada tempu naruk liután, so ita diretamente ba hasee ita ninia bainaka. Olá, loron di'ak, madre, di'ak ka lae, bele say hello ba belun haree-na'in no rona-na'in sira hotu, ne'ebé maka akompaña hela podcast ida-ne'e. Di'ak, boa tarde ba hotu, liuliu ba rona-na'in no haree-na'in sira. Iha loraik kmanek ida-ne'e, ha'u kontente tebes atu bele aprezenta ba foin-sa'e sira, liuliu ba rona-na'in sira, kona-ba sé mak ou saida mak Movimentu Juvenil Salesianu ne'e. Uluk nanain ha'u aprezenta ha'u-nia an, ha'u irmã Julia, Filhas de Maria Auxiliadora, responsavel ba Movimentu Juvenil Salesianu. La'ós ha'u mesak de'it, hamutuk ho Salesianu sira tanba Movimentu Juvenil Salesianu iha Timor hetan formasaun ka akompañamentu husi família Salesianu. Nune'e kongregasaun rua ne'e servisu hamutuk, bele akompaña foin-sa'e sira iha movimentu ne'e. Oke, belun haree-na'in no rona-na'in sira hotu, ita ninia bainaka maka Madre Julia Fernandes FMA, nu'udar responsavel ba iha Movimentu Juvenil Salesianu Timor-Leste ninian. Espera katak belun haree-na'in no rona-na'in sira mós nafatin iha kuriozu hakarak atu hatene saida de'it mak kona-ba movimentu ne'e rasik. So, ita hotu nafatin akompaña podcast ida-ne'e, mai ita bá rona hamutuk ezisténsia, misaun, vizaun, ou atividade sira hotu husi movimentu ne'e rasik. So, em primeiru, hakarak madre bele haktuir hela ezisténsia husi Movimentu Juvenil Salesianu ne'e rasik. Di'ak, obrigada barak ba oportunidade ida-ne'e atu bele fó koñese movimentu ba foin-sa'e sira. Nanain agradese ba Komisaun Nasionál Juventude, hamutuk ho Amu Indra, ne'ebé fó oportunidade, fó fatin atu movimentu sira ne'ebé hamahan an iha kongregasaun oioin, bele aprezenta nia an atu nune'e bele koñese malu liután, no hamutuk bele halo akompañamentu di'ak liután ba foin-sa'e sira. Entaun, Movimentu Juvenil Salesianu nia moris husi esperiénsia fundadór São João Bosco ninia esperiénsia rasik, wainhira nia sei ki'ik, nia halibur belun foin-sa'e sira, halibur labarik sira ninia otas hanesan. Hamutuk ho sira anima, halo atividade animasaun hamutuk, estuda hamutuk, reza hamutuk, husi ida-ne'e, wainhira nia sai nai-lulik, nia rasik halibur foin-sa'e kiak sira ne'ebé mai husi foho ba estuda iha sidade, hela mesak-mesak, la iha belun ida, la iha aman ida, la iha profesór ida, nia halibur foin-sa'e sira-ne'e, hodi akompaña sira ida-idak atu bele to'o iha sira-nia mehi. Tanba ne'e mak, wainhira selebra Dom Bosco ninia sentenáriu ba 100 anos ninia mate, Salesianu sira iha mundu tomak, halibur foin-sa'e sira ne'ebé mai husi nasaun oioin. Halo primeira vez hatudu identidade loloos Fórum Movimentu Juvenil ninia identidade loloos. Harii grupu ida-ne'e, iha tinan 1988 iha Turin, Valdocco, fatin iha ne'ebé Dom Bosco moris no mate. Entaun, husi iha ne'ebá mak Movimentu Juvenil ne'e hahú habelar, hahú moris, hahú hatudu sai ninia identidade iha kreda no iha mundu. Saida mak movimentu ida-ne'e, Movimentu Juvenil ida-ne'e? Movimentu ida-ne'e mak hanesan mahon ida ne'ebé halibur foin-sa'e sira hotu, ne'ebé hetan edukasaun ka akompañamentu husi padre ka madre Salesiana. Hanesan hetan ambiente edukasaun iha ambiente uma Salesianu. Husi oratóriu Salesianu, oratóriu iha ne'ebé Dom Bosco propoin nu'udar uma, iha ne'ebé foin-sa'e sira sente nu'udar sira-nia uma, hetan belun, hetan aman, hetan maluk ida ne'ebé akompaña sira, la'o dalan hamutuk ho sira. no fatin eskola nian, iha ne'ebé eduka sira ba valór fiar nian, ba valór moris nian. Sai mós kampu iha ne'ebé joven sira ho joven harii sira-nia amizade, harii sira-nia grupu, koñese malu no tulun malu sai joven apóstolu ba joven. Hei ikus sai igreja. Movimentu ida-ne'e tulun sira atu metin liután iha sira-nia fiar. Tasak liután iha sira-nia fiar. Iha ne'ebé pedagojia saleziana oferese ba sira hakbesik an ba sakramentu, devosaun ba Na'in Feto, tanba Dom Bosco mós oferese ba foin-sa'e sira Na'in Feto ho títulu rua. Ida, protetór, proteje foin-sa'e sira iha situasaun saida de'it, Na'in Feto Imakulada ne'ebé nafatin proteje foin-sa'e sira, i ida nu'udar auxiliadora, tulun na'in foin-sa'e sira-nian. No iha klima família saleziana ka ambiente ida-ne'e foin-sa'e sira sente ksolok, tanba ksolok loloos ne'e sira sente iha uma salezianu, iha ne'ebé oferese ba sira oportunidade atu bele hakbesik sakramentu, hakbesik Na'i Jesus nu'udar sira-nia belun no sira-nia Salvadór. Tanba ne'e, MJS ida-ne'e hahú ninia ezisténsia iha rai Timor iha tinan 2002, wainhira salezianu sira halibur hamutuk, iha salezianu, saleziana halibur hamutuk, loke forum ida-ne'e ba dala uluk iha Baucau. Ida-ne'e mak hahú eziste MJS iha Timor. Timor. No tinan oin sei selebra 25 anos ninia ezisténsia. No MJS ida-ne'e mós pertense ba Pontifísiu Konsíliu ba Leigu sira-nian iha 2004. Ok, so Movimentu Juvenil Salezianu nia eziste tanba hetan inspirasaun husi Dom Bosco. Ne'e, sira hetan akompaña husi madre no padre sira husi Salezianu nian. So, segundu, hakarak madre partilla uitoan kona-ba Movimentu Juvenil Salezianu ninia vizaun no misaun rasik. Akompañamentu ne'ebé madre ka padre Salezianu ho foin-sa'e sira, sira la'ós dikta ka, sira la'ós, sira mak protagonista iha movimentu juventude sira-nian, maibé sira sai ida ne'ebé akompañadór, edukadór ne'ebé iha foin-sa'e sira-nia sorin, akompaña sira atu sira bele sai tasak nu'udar umanu i nu'udar espirituál. Akompaña sira iha dalan kamiñu moris nian. Ho espiritualidade saleziana, sira ne'ebé inspira an nu'udar membru ba família ida-ne'e, sira hetan gia espirituál ne'ebé bazeia ba esperiénsia moris loron-loron nian, bazeia ba amizade ho Jesus iha Eukaristia no rekonsiliasaun. Joven salezianu ida-ne'e tenke sente klima ksolok ida-ne'e, ksolok no otimizmu. Ema ida ne'ebé sente ksolok, tanba nia hasoru malu ho Kristu. Ksolok ne'e mai husi laran, la'ós superfisiál. Ksolok mai husi laran ne'ebé halo nia, inspira nia atu sai portadór, ka sai protagonista ksolok nian no otimizmu iha ninia relasaun ho nia maluk sira. No ema ida ne'ebé iha komuñaun ho grupu sira seluk, komuñaun ho ema seluk. Espiritualidade ida-ne'e halo nia sente katak kreda ne'e ninia fatin atu nia bele kontribui, nia bele fó ninia an atu serbí ho responsabilidade no pertense ba misaun kreda nian, lori Kristu ba nia maluk foin-sa'e sira seluk. Tanba ne'e mak iha ninia vizaun dehan foin-sa'e sira tenke sai joven apóstolu ba joven. Bazeia ba espiritualidade, kamiñu espirituál, ho dimensaun hirak ne'ebé nia tuir, nia tenke sai matura, nia tenke sai ema ne'ebé protagonista iha ninia fiar. Joven apóstolu ba joven. Vizaun ba MJS mak ida-ne'e. No ninia misaun mak ne'e, durante ninia kamiñu, kontinua jornada, kontinua forma an hamutuk ho família saleziana, ho salezianu, saleziana sira. Nia neineik, neineik nia sente nia an katak nia tenke sai joven ida ne'ebé joven fiar-na'in. I joven ne'ebé sai sarani di'ak no sidadaun onestu. Onestu, responsavel iha ó-nia servisu, ko'alia buat ne'ebé loos, halo buat ne'ebé loos, sai ezemplár ba ó-nia maluk foin-sa'e sira seluk. Ok, so husi Movimentu Juvenil Salezianu ninia vizaun no misaun rasik, tulun foin-sa'e sira atu sai joven apóstolu ba joven, no tulun foin-sa'e sira atu sai protagonista ba sira ninia haksolok rasik. Tuirmai, atividade saida de'it maka durante ne'e Movimentu Juvenil Salezianu hala'o ona, no planu ba futuru, Movimentu Juvenil Salezianu sei halo saida de'it? Agora, atu hatene atu aprezenta liután kona-ba saida mak Movimentu Juvenil halo kotidianamente, no saida mak sira-nia planu ba futuru. Planu ba futuru, uluk nanain planu ba futuru mak kontinua akompañamentu integrál ida ne'ebé foin-sa'e ne'e tebes duni sai sarani di'ak no sidadaun onestu. Tenke atinje ninia mehi ida-ne'e. No buat ne'ebé MJS halo programa ba MJS nian kada tinan mak ida-ne'e. No wainhira kuandu hahú tinan, konvoka husi uma Salezianu hotu-hotu, SDB, ou FMA, ou leigus, kooperadór Salezianu ida, ho hamutuk ho reprezentante animadór, joven sira ne'ebé líder sira husi uma ida-idak, ami tuur hamutuk, ami halo planu hamutuk. Bazeia orientasaun pastorál ne'e, ami-nia bazeia ba Rektór Mor, Dom Bosco nia saseluk iha Roma, ne'ebé orienta karta ba mundu tomak, ida-ne'e sai matadalan ida ne'ebé orienta misaun Saleziana iha mundu. Nune'e orienta ami sira ne'ebé responsavel tau matan ba foin-sa'e sira, tuur hamutuk, haree hamutuk, ho foin-sa'e sira, saida mak bele halo, atu bele akompaña liután sira iha sira-nia programa anuál. Nune'e wainhira ami define ona planu estratéjiku ba formasaun foin-sa'e sira-nian, ami define iha Timor, ami halo formasaun zonál dala tolu. No ami fahe ba zona haat. Katak Lospalos, Fuiloro zona ida. Laga, Quelicai, zona dois. No Baucau, Fatumaca, Venilale, zona três. Dili, Cassa, tanba ami-nia prezensa iha Cassa, Ainaro, no iha Cailaco, Maliana, hamutuk ho Indonézia no Surabaya ne'ebé foin daudauk ami loke. Ne'e, ami hamutuk zona ida, kada zona iha formasaun zonál ne'ebé responsavel sira husi uma ida-idak, Salezianu ka Salezianu, hetan ona responsavel atu bele fó formasaun no akompañamentu kontínuu ba foin-sa'e sira-ne'e. Iha nivel nasionál, maka ami sempre marka iha fulan Setembru nia laran, depois de ita-nia Cruz Joven, ami marka ami-nia data ba forum, ami hanaran forum movimentu juvenil nian, dala ruma dura ba loron haat ou loron tolu. Ida-ne'e, iha prezensa husi uma ida-idak ne'ebé haruka ninia foin-sa'e sira mai, husi grupu oioin, husi asosiasaun, husi federasaun, sira hotu ne'ebé pertense iha uma Salezianu ka iha parókia Saleziana. Sira mai, ami halo forum, ami-nia forum formasaun, sharing, partilla moris, halo esperiénsia espirituál nian, rekonsiliasaun, asaun sosiál ne'ebé bele halo, atu treina an, treina liután sira tanba iha forum ida-ne'e foin-sa'e rasik mak lidera. Foin-sa'e rasik mak lidera, foin-sa'e rasik mak anima, foin-sa'e rasik mak tulun fali sira-nia maluk, foin-sa'e sira seluk ne'e ba anuál. Maibé kada sábadu ou kada domingu, animadór sira-ne'e nafatin la'o hamutuk ho madre ka padre Salezianu sira iha oratóriu. No, iha oratóriu sira sai líder sira ne'ebé hatene akompaña sira-nia belun foin-sa'e sira ou labarik sira, orienta sira iha dalan fiar nian, iha vida sosiál, iha hatudu sira-nia domin ba Kristu liuhusi sira-nia misaun loron-loron nian. No sira ne'ebé la fiél, ka la responsavel, dala ruma sira mosu de vez em quando de'it. Maibé barak mak kompromete an ba sira-nia kompromisu no fiél atu mai hala'o sira-nia knaar iha uma Salezianu, fatin ne'ebé eziste uma ka komunidade Salezianu. Ok, so Movimentu Juvenil Salezianu durante ne'e halo atividades barak loos, tanba sira mós iha zona barak-barak loos iha Timor laran tomak. Sira-nia planu ba futuru sei nafatin akompaña foin-sa'e sira hotu. Tuirmai, oinsá maka foin-sa'e sira bele envolve an iha Movimentu Juvenil ne'e rasik? Será que iha kritéria ruma ka oinsá? Di'ak, belun foin-sa'e sira, ha'u responsavel ba hamutuk ho Salezianu, ha'u hamutuk ho Padre Casimiro, ba tinan ida-ne'e, ami nu'udar líder nasionál, nu'udar madre padre responsavel nasionál, maibé iha uma ida-idak iha ninia responsavel rasik. Movimentu Juvenil Salezianu ne'e la'ós movimentu ida ne'ebé taka, ne'e loke. Loke tanba ami madre padre Salezianu sira, ami ba foin-sa'e hotu. Foin-sa'e hotu ne'ebé hakarak atu hetan gia no akompañamentu husi madre ho padre Salezianu sira, imi mós hola parte ba Movimentu Juvenil Salezianu. Tanba ida-ne'e, naran foin-sa'e ida ne'ebé kontaktu ho madre ka padre Salezianu sira, hetan gia, akompañamentu, pedagojia Dom Bosco ninian, imi mós membru ida husi Movimentu Juvenil Salezianu. Maibé, sira ne'ebé baibain pertense ba forum sira, enkontru sira ne'ebé sira iha mak, sira líder sira, animadór, oratóriu nian, sira ne'ebé mai husi grupu asosiasaun oioin, ami bolu grupu asosiasaun tanba iha uma Saleziana ami iha grupu oioin ba foin-sa'e sira. Ezemplu, grupu Dom Bosco, grupu Madre Mazzarello, grupu Laura Vicuña, grupu Domingos Sávio, grupu sira-ne'e hetan inspirasaun hotu husi sistema ka espiritualidade Dom Bosco nian. Tanba ne'e sira-ne'e automatikamente sira mai, sira halibur hamutuk iha fatin ne'ebé Salezianu ho Saleziana prepara ba sira. Tanba iha ne'e sira fahe sira-nia ksolok, kria amizade, unidade entre sira no la'o dalan fiar nian hamutuk. No sira hatene katak iha ne'e, iha Uma Saleziana, iha Madre Padre Saleziana ne'ebé hadomi sira. Hadomi la'ós tanba sira bonita ka bonitu, maibé hadomi sira, hakarak atu sira sai di'ak. No sira rasik mós sente katak ami hadomi sira, ami buka sira-nia di'ak. Hakarak atu sira sai joven protagonista, joven ne'ebé di'ak iha sosiedade. No sira sente katak iha Uma Saleziana, madre ho padre sira promove sira atu sai líder, promove sira atu sai ema ne'ebé di'ak iha sosiedade. Tanba ne'e mak imi haree iha Uma Saleziana, joven sira barak mak mai. Tanba iha ne'ebá sira hetan uma, sira hetan belun ida, sira hetan edukadór ida ne'ebé hatene haree no akompaña sira iha sira-nia dalan. Dala ruma joven barak hetan krize, hetan problema, be fatin atu bele fakar. Tanba iha movimentu juvenil, fatin iha ne'ebé joven sira sente iha belun ida ne'ebé la husik sira mesak. Akompaña sira pesoalmente ou iha orasaun. Tanba ne'e joven hotu-hotu ne'ebé rona madre ninia aprezentasaun ida-ne'e, ka rona kona-ba MJS, hatene dehan Uma Salezianu, Saleziana iha ne'ebé, ou keta karik seidauk hatene, seidauk koñese karik, buka. Se karik ó hakarak hetan belun ida, hakarak atu hetan edukadór ida, buka bá, no ida-ne'e ó mós pertense ba movimentu juvenil Salezianu. Ba ó, ami Salezianu, Saleziana, rekoñese an nu'udar kongregasaun ne'ebé tau matan ba foin-sa'e hotu-hotu. Ne'ebé, Uma Salezianu ka MJS loke ba hotu, benvindu ba hotu. Oke, so husi movimentu juvenil Salezianu la taka dalan ba foin-sa'e sira hotu, ba sira ne'ebé maka sente laran monu hakarak tuir formasaun, atividade sira husi movimentu ne'e rasik, bele hakbesik an ba iha movimentu juvenil Salezianu rasik. So iha Dili, sira-nia fatin iha Comoro. No karik balu iha munisípiu, hanesan ohin madre dehan ona, sira iha zona barbarak loos, bele hakbesik an ba iha fatin sira ne'ebé mak padre no madre Salezianu sira hela ba. So, ikus liu, madre bele hato'o hela mensajen ba belun haree-na'in no rona-na'in sira hotu ne'ebé maka akompaña hela podcast ida-ne'e, liuliu ba foin-sa'e sira hotu ne'ebé maka namkari iha Timor laran tomak. Di'ak. Foin-sa'e sira, ha'u nu'udar Madre Julia, irmã Saleziana ne'ebé hadomi imi. Irmã Saleziana ne'ebé hamutuk ho imi iha imi-nia susar, imi-nia preokupasaun, imi-nia problema ne'ebé imi hasoru atu bele atinje imi-nia mehi. Ha'u-nia mensajen ba imi mak ne'e. Hanesan espiritualidade Dom Bosco dehan, haksolok nafatin no halo imi-nia knaar loron-loron nian ho responsabilidade, haksolok. I keta haluha tau imi-nia konfiansa tomak ba Maromak. Se imi iha domin boot ba Na'in Feto, Na'in Feto sei lori imi atu bele atinje imi-nia mehi. Nune'e foin-sa'e sira iha susar nia laran, iha terus nia laran, keta haluha hateke ba leten. Imi-nia forsa no imi-nia tulun mai husi Na'i. Nune'e haksolok nafatin, no hanoin nafatin pozitivu ba imi-nia an. Maski ó hasoru difikuldades, ó hetan problema, ó sente katak mundu ne'e la iha belun ida, la iha ema ida ne'ebé bele hamaluk ó ka fó korajen ba ó, ó hanoin ba katak Maromak hadomi ó. No Maromak nunka husik ó mesak. Importante ó hanoin nafatin pozitivu ba ó-nia an. Keta hanoin katak ó ne'e la vale, ó ne'e vale. Maromak halo ó eziste iha rai ida-ne'e, tanba nia iha misaun ida ba ó. Tau ó-nia laran metin iha nia, konfia iha nia, no agora iha fulan Maiu, fulan Na'in Feto nian. Ba ami fulan Maiu ne'e, fulan Saleziana, ami dehan. Tanba iha ne'ebé ami selebra ami-nia fundadora, kofundadora, Madre Mazzarello nia festa, iha dia 13, no Maria Auxiliadora iha dia 24, iha dia 6 Maiu ne'e selebra Domingu Salvu, modelu santidade ba foin-sa'e sira. Ne'ebé ita-nia dalan santidade, ho buat ne'ebé ita halo, halo didi'ak ita-nia knaar loroloron ne'e, ó estuda karik, estuda didi'ak. Ó servisu karik, ó servisu didi'ak. Ó servisu naran de'it ne'ebé ó halo, ó halo didi'ak, ho ksolok, ho domin, ne'e mak ó-nia dalan ba santidade nian. Ne'ebé dala ida tan, ha'u-nia korajen ba alin foin-sa'e sira hotu, hanoin ba katak ó la mesak iha mundu ida-ne'e. Maromak hadomi ó, Maromak hakarak atu ó hanoin pozitivu ba ó-nia an, no hakat nafatin ba oin. Keta husik atu buat aat ida impede ó atu labele to'o iha ó-nia mehi. Bá, halai bá, manán ó-nia mehi ne'e, no Maromak proteje ó no tau matan ba ó. Oke, wow, mensajen furak loos husi Madre Julia. Liuliu ba foin-sa'e sira, haksolok nafatin, no nafatin tau konfiansa iha Maromak. Belun haree-na'in no rona-na'in sira hotu, dala ruma baibain ita rona de'it movimentu juvenil Salesianu, maibé ita la hatene nia lala'ok ne'e oinsá, maibé ohin loron ita partilla ho madre, ita hatene kle'an ona kona-ba movimentu juvenil Salesianu ne'e rasik, oinsá nia ezisténsia, nia vizaun no misaun, no nia atividade sira hotu. Dala ida tan agradese wa'in loos ba madre nia tempu, hodi hatán ba foin-sa'e sira-nia konvite, mai iha podcast Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste, hodi partilla movimentu juvenil Salesianu ne'e, nia ezisténsia, nia vizaun no misaun, ho nia atividade sira hotu. So, obrigada barak mai madre, espera movimentu juvenil nafatin buras iha Timor. Oke, dala ida tan ba belun haree-na'in no rona-na'in sira hotu, agradese wa'in ba imi-nia akompañamentu. Keta haluha atu like, comment, share and subscribe podcast ida-ne'e, atu imi keta lakon informasaun sira seluk tuirmai husi movimentu sira seluk iha Timor laran tomak. Bye bye. Tchau. Obrigada. Oke. Ita hasoru malu fali ba edisaun tuirmai.